ХӀинца Ӏедало керла законаш дахна, и tax олу-кх. И tax совйохуш законаш парламане дахьийтина цара, къобалдайта парламане. ХӀинца и нах и цунна реза бац. Цундела гӀовттийна бу нах, tax совйохуш ду шу, алапанаш сов ца доху аш бохуш, иштта цхьа дуьхьало йиш бу-кх уьш, иштта цу гӀуллакхана. ХӀинца уьш охьаеккха ца боху цара, уьш кхин хьал а ма айта бохуш бу уьш. ХӀинца prime minister хийца бохуш бара уьш, Хьани Мулкъи бохуш цхьа prime minister вара. Селхана паччахьо и дӀаваккхина кхин вилли. Даккха нах реза бац хӀинца и prime minister хӀинца дустур олу-кх, constitution. Цигахь паччахьан бакъо ю и prime minister харжа. ХӀинца и нах и цунна реза бац, ну, паччахь хӀунда хоржуш ву, вай хӀунда хоржуш вац вай prime minister. Prime minister виъча хӀунда виъний ца хаьа тхуна, и дӀавахча хӀунда дӀаваханий ца хаьа тхуна. ХӀинца иштта кхин хӀуманаш дехаш бу-кх уьш, цхьа нисъе, цхьа политикал иштта цхьа и нисъе гӀерташ бу-кх уьш. И тхуна гонахь хилла и Сирехь, Иракехь хилла и, тхуна гонахь хилла ма ду, и тхуна гуш ма ду, хӀинца сириш хӀоккхахь бу, иракхой хӀоккхахь бу. Цундела нах кхераш бу, и Ӏедал кхераш ду, иц тӀекхачана дуй. ХӀинца Ӏедало бакъдерг аьлча, и хӀума шайга хьадаккха гӀерта, и гуттар а иц нахе иштта ма хилийта, и Сирехь санна ма хилийта, вай Иракехь санна ма хилийта бохуш. И Ӏедал шайна луъург деш ду. Ӏедала и хӀума ца хилийта аьлча, тӀеузуш бац, шайн гӀуллакх сацош бац, шаьш лелош берш. Амма нахе совца бохуш Ӏаш бу. ХӀинца нехан бехк бац, нахе кӀордийна, нахе ахча дац, хӀинца цхьа ши кӀира хьалха Ӏамман уггар еза паччахьалкх ю аьлла, и Ӏарбий юккъахь и елира тхан. Алапаш кӀеззиг ду тхан хӀокху Иорданехь дерш. Нехе ас бехк ца билла, могушаллин агӀо дика яц тхан дукха, дешар агӀо дика яц тхан дукха. Цундела нехан ахча дац, нехан яа хӀума ца хуьлу, даккха Ӏедал иштта лелара, нах реза ца хуьлу. Царна бехк ца билла ас. ХӀинца Ӏедало ахь ма-аллара, и хьан хаттар дара-кх, ну, Ӏедалехь иштта и ойла йиш бу яра. И ойла йиш бу бакъдерг аьлча, амма и хӀума ца хилийта бохуш, дика гӀуллакх деш берш кӀеззиг бу. ХӀинца Урдунехь, Сирехь санна иштта дац хӀинца, со кхара. Бакъдерг аьлча, хӀинца нах дукха Ӏедална реза боцурш бу, паччахьна реза боцурш бу. Амма бакъдерг аьлча, хӀокхуьнан паччахьо нах, Сирехь санна, ну, нах чубухкуш, бойуш, и хӀумаш лелийна дац цо, цӀий дац цунна кийга, бехдаьлла дац цунна кийгаш, иштта эр ду-кх вай. Цундела и нахана веза, цхьа зим, и веза а веза и нахана, бакъдерг аьлча, хӀинца ас иштта дийцича хабар дац, и везарш дукха бу хӀоккхахь. ХӀунда Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьенах ву олий, везарш хир бу. Ас хьайга ма-аллара, цо нах дукха, хӀара ду аьлла зулам дина, нах байина, иштта и хӀуманаш лелийна дац. Цундела суна ца метта, иц тӀе кхочур ду. Со метташ вац, амма Ӏедало шай цхьа зим хьекъал леладан деза, иц тӀе вай ца кхачийта. Дуй хӀунда, массанхьа юкъахь Ӏовдал нах ма хуьлу хьуна. ХӀуъу дийр дерш хуьлу хьуна. Цундела иштта совцабе, массо а хӀара и хӀума ца хилийта, и сацадархьама, Ӏедал и гӀерта деза кхин сацадан. ХӀинца нохчий, бакъдерг аьлча, иц юккъахь дукха бац, со-м ву, иц хӀора бийсанна бохург санна ведаш. ХӀинца парламентехь тхан гӀуллакх ца хили, и Ӏедал дӀадаккха. Нахо дӀадаккхи и Ӏедал. И нах, адам иштта гулделча, чӀогӀа ма хуьлу адам. Со гӀуш ву, бакъдерг аьлча, нохчий го суна цхьа наггахь дукха бу аьлла, хӀара дукха бац. Нохчий реза бу, нохчий тӀедогӀуш дара, хӀоккхахь болу, бухахь болу Ӏарбий санна ма ду. Къийдала хьал ду, ахча дац, цундела хӀинца реза берш бу, и кхераш берш бу, ахь ма-аллара, уьш, кхин, и совдалан тӀом хилар цунах, иштта и хӀума ца хилийта, кхераш берш бу, бакъдерг аьлча. Царна бехк ца билла. Иц гӀиттина, иц новкъа гӀуш берш а бу, иц Ӏедалан дуьхьал хӀиттина берш а бу. Амма иц юккъе хьара, бисина Ӏарбий санна хьаш дукха хӀоккхахь, тхуна тӀедогӀуш, дукха царна догӀуш дерг. ХӀинца со ицце вахар бахьана, со иц нах бохучарца ву, хӀинца тхо парламентехь гӀиртира тхо, хӀара прайм-министр, цуьнан министрш иш хийца гӀиртира тхо. ХӀинца и Ӏедал юкъагӀерташ цара ца хийцийтира тхайга. Иштта цхьа парламентехь иштта цхьа харжам хуьлу-кх, Ӏедална со реза ву, вац олий. Ӏедал гуттар ФСБ олий, ца хаьа суна, мухабарат олий, иштта юкъагӀерташ дац цара, и Ӏедал дӀа ца хийцийта тхайга. Цундела ас хьайга бохург, тхуна парламентехь де ца делларг нах оцу некъахь деш ду. Цундела сайн парламентехь де ца делла хӀума, со оцу нахаца некъа а ваьлла, оцу некъахь и хийцам белур белахь тхуна, цӀий ца Ӏанош, хӀума ца деш, со оцу хӀуманна чӀогӀа реза а ву, со цаьрца а ву. Со депутат ца хилчий хила везаш ву со цаьрца, хӀунда аьлча цара бохуш дерг, нех дуьхьа бохуш хӀума ду цара, нах Ӏалашбеш. ХӀинца цара полице боху хьастагӀа цхьамма, шай дуккха ахча ду, ша вахлуш ву, амма ша хьан дуьхьа араваьлла ву хьуна, хӀокху новкъа ваьлла ву ша, хьан алапа совдаккха гӀерташ ву ша, шайх ма латтахьара хьо бохуш. Иштта дукха хаза хабар дийцира цара. ХӀинца цкъа са ма гаде, цкъачунна хӀинцалц дика ду тхан гӀуллакхаш. Иншаллах, нислур ду, метташ ву со. Шун массеран марханаш къобал хила, мархий бутт бу хӀара, Дала шен дуьхьа дойла, Дала юха кхаба ницкъ, эмар лойла.